Ce fut une image merveilleuse. Non pas un rêve, mais une jeune femme parfaitement réelle et inimaginable. Comme ma rencontre qu'au détour d'une rue ou dans un jardin public. Nous étions, comme toujours, assis très près du sol, et elle, toute proche et debout, nous apparut perdue dans un ciel énorme, ni bleu, ni gris. Elle avait, comme en ont parfois les femmes peintes, des yeux inévitables. Ah! Elle nous y a donné lieu. Nous nous sommes tenus dans cet interstice de clarté. Et c'était enfin se retrouver le cœur sans mémoire. Lui avons-nous demandé. Elle nous a dit l'heure exacte. Et nous avons bien cru qu'elle donnait au temps le nom d'un ange. Le remuement de ses lèvres faisait un silence nouveau. Et elle nous a dit son nom. Et elle a ri. D'un rire qui nous arrivait de loin, mon ami. D'une sorte de clairière au loin. Très loin en amont de son propre nom. Tu le sais comme moi, elle aurait pu disparaître à tout instant. Rien ne l'en empêchait. Mais rien ne l'y a poussé non plus. Et nous en fûmes heureux tout le jour. Ô pure magie du passage et de la disparition. J'en étais si heureux et si désespéré que j'en ai même parlé au travail. Poincheval dit que ça arrive, qu'elle devait être jolie, qu'il n'y a pas de quoi en faire un fouet. Mais Mansour, lui, m'a entendu. Il était droit, Mansour, et malheureux. C'est qu'il s'entraîne pour pouvoir, le jour venu, porter à lui seul tout le poids du monde. Il sait donc très bien ce qu'il dit quand il dit que ces choses-là, on l'a beau faire. Sur les balances de la fin du jour, ces choses-là ne pèsent rien. Et il a souri, je crois. D'un de ces extraordinaires sourires qui semblent être un soupçon, ou déjà l'infime et sourde certitude que le monde est sauvé. Un sourire comme si quelque chose faisait levier là-bas, dans l'inconnu. C'est qu'il lui arrive bien de se réjouir, lui aussi, de ces étranges manières qu'a le monde d'être accompli. Pour un cheval parti, il m'a même parlé d'une fleur éclose sans témoin, et qui avait bien failli faner sans avoir été vue. Mon ami, tu verras souvent de ces choses que tu seras éternellement seul dans ton immense capitale solitude à avoir vu. Il y a bien des joies dans ce monde dont on ne se console pas.